каждой истории успеха есть своя отправная точка. Для сотен юных спортсменов города Карабулак она находится прямо в стенах первой школы. Именно здесь, с 2009 года, под сводами учебного заведения, звучит не только звонок на урок, но и боевой клич тех, кто выбрал путь тэквондо. سخن ثاني سوق موه مجوه تاق كمرزو إليز سوق كيتا وموه وصوت ساق موه مش تاق تاق وصوت ساق موه مش حمزة إذا سو زين ما استناس وشيني كوا هتاها موه من أول ونشت موه مجوه صوت ساق سانزالي ديكا بول ученик حيبقاش بول موه بيشامبر حيز أو موه حببر نعرف موه دهبر. В мире, где результаты зачастую ставят во главе угла, легко забыть о главном. Но для тренера Ибрагима Цицкиева приоритет номер один всегда неизменен. Из юного дарования вырастить в первую очередь человека. خوش غوق دوجه على سبورت حقادو اتش اشكول تعديش دول ديش رديات اكو موجه از حلقه اصحاب حلقه وان تا ديال شي خوش غوق دوجه ويته كو جوجه از ما حدتها اجر كيرت لا تاعتقدن سادا هودر هر سجي شيشي كما يالي اوكويت سبورتا قايو سبورتا بيري كايو حاجه موه محتليلو عبير الثاني دخرة سرنوانيشت چون حاجة رزدات اللي عشتها موه محتليلو قاشت رزداتش قدوش وعشت مدالة. В своем интервью тренер приоткрыл завесу планов и сделал анонс о предстоящих соревнованиях, в котором будут участвовать его воспитанники. وعشت مدالة ده هذا عشتها بادر سرنوانيشت أهدلي ديتي تحت ومن سبورت بديج ودتون بالخ روسلان على رئاسة تياقي وريان ياقي سرنوانش لا دكتور اشت أبلاش ودج تخيشو تخي دكتور تواش تمدال تكيجي يولتوني رشك اشت هذا هتني وش رزق دي احتمش بالي تحت خمس إجرديها تخان سرنوانج تعش قديها وديسن تكي خان تدا مجري جانا سرنوانج درش سجج وي ألدر خالير بارخ سبورتسمن يتا وي زالير دخات هو تباه نقدر دكتور مجدعات أربعة يالخ حلخر مواتيكي شيء قالا مواتيكي أختا اشتباه مواتيك كالر دكتور تاق أرلو درسون جوهر أو ألدر غالي وي تايو جوهر جيمنازي تيجي تايكوندو برجع خيلا بوه مرتجي تيجي بوه بجي ليلو خسينة تيجي يكتر داخ تزالير تومش داخش سبورتسمن دام أتوني أقعد خاش جيمنازير ويبيرش كولير تومش ده حسب يحتاج كانش تيجي بوه داخل طلب خاص ندان إتابة حنس توكيش توجو سرنا وانجي اگر كيرتير بيروس تورسية نو حنت إمنا حنت أوني أقعد تاكر سو خيالش أولي تاچسلو أوبه دوچ كاتش грозные российские яхт соревнований. Всегда конечно ждут то азиалч Рязани то яхт российские соревнования уже цега иншаллах да они ждут то да ландали так СКХО яхт по юношам и центя уже период России яхт по юношам аж так иншаллах да это бахи شيء ألدر غالر أدق شيء سبورتسمان نبينس Россия وكيش الوقت إن شاء الله أو شو محمد أمين وهل موقع يعني غير وز صح ده شر بينس Россия إن شاء الله موافق يختار سبورن Россия попасть Европе وغا موافق قنر هات أبشر توج أتبرع سدات جو يختار российский соревнования черкесский تك حالة موافق يختار شو قوة وش تك قوة يعني قوة يختار Россия أتبرع سدات وتاق مر عبد المالك وإن شاء الله ور بيونشم Россия كيش تجور إيش وقت إن شاء الله ده لعندنا وكيش مش طولهم ضاق ده يعني وعساتوس بوه اليومش
В ответ на вопрос о различиях между тэквондо и карате стало очевидно, что эти виды единоборств имеют существенные отличия. Тэквондо ши как вид спорта направления разные уже. Карате целче. Тэквондо, ИТФ, ГТФ разные уже. Правила же разные уже. Тейпа. Да, именно тэквондо, мягкий уже тэквондо, однако олимпийские направления. карате цани цатар я лишь уже. Сарбуж бобох ведение боя, правила же, удар, курс уже разные лица. Карате олимпийские аса. На данный момент хочу олимпийские аса. Молодые спортсмены, занимающиеся тэквондо, согласились поделиться своими историями. Они рассказали о том, как именно этот вид единоборств привлек их внимание и почему они решили посвятить себя его изучению. Я хочу стать чемпионом Ингушетии, вот. И я хочу обыграть Амина Черкию, по-моему, да. Но я хочу профессионально участвовать, например, может быть, я буду в Японии участвовать, может быть, может быть, вот. Я, по-моему, тут 3 года уже нахожусь. Тут все хорошие люди, все хорошее. Тут есть чуть-чуть травмы, в любом спорте есть травмы, кроме шахмат, конечно. Вот. Тэквондо я уже здесь занимаюсь уже 4 года. И не надо сказать, что этот спорт очень сильно, влияет там на человека, там организм развивается, укрепляется тело, здоровье. И я понял, что здесь хорошо очень тренируют, знают, как дать, какой подход найти к детям, которые хотят тоже научиться этому самому виду спорта, и потом в будущем эти знания опробовать, использовать на соревнованиях, когда будут выезжать. Тренер по тэквондо подробно разбирает различные последовательности приемов с целью дальнейшего совершенствования навыков спортсменов. Переднюю ногу боя, бог, бог. Асана бог. И второй номер, дальний подключат бог. Это видишь? Первый номер, все время с передней ноги бог. Корпус, голову, с передней ноги бог, барик бог. Второй номер, задача, молодая, блокировать вот передний, блокировать, подбивать. Мы поговорили с наставником Ибрагимом Цискиевым и узнали, какими качествами должен обладать новичок, чтобы не просто прийти на разминку, а однажды встать на пьедестал. Любой вид спорта, каждый саги, харни, чиншиши, кайолы, хаджаму, холи, там любой малого хавины, оз води, кайол вид спорта води, малого вид спорта, вашта ягия, багмачит саги. Так, именно тэквондо основной дар. Оз ездишь, растяжки чего ездишь. Гибкость есть, шпагат есть, растяжка есть, результаты, да, бог бек ахеги халхуды, малахчана, там жмо данныш доуш, данныш худ доуш, лук ахег дес, ахта из формы потерять идёт же постоянно в форме халвестун. Тренировка, что я бог да, тренировка, что да, целый кахек здесь, они би туошсан да, бросок пиахсан да, тэквондо растяжка, цанкера, хотя я стою малах, что это хто хала, холи остальные цели, избан.
أهيك دي جويت سبورت هي مالا غير أزمرجي أنا لا هذا طبعا تا خو واحد أخيت شغل تحول شو سبورت مي خل موتي جي عن سيزالي خني تحس موتي كاريا وولج خو ألتنا رستي أشكو شو مو يوش نو شوت بريزو رسي خنا موتي خني تاج أزدو إبراش كي عجبو عليك ذاك و شوت بريزو رسي بايون شون بايون رما نو حتى момент مشتيا че سوق هيك чхана تعطينك практически цо يوتش дисциплин первую очередь خلي же дисциплина стабильно ёлож зале олож هيك اشتيا цо результат а цо мочне со фалвет я чанза растяшка ож кезик более спортивно данж дикер долж варви со это сдукак هيك десцун так الشيء данж использовать да هيجا داود جواري وتصو ريزلتات ديكادو مش بس تليدي تصو ريزلتات دي أتادو تصنع تنجزي رازوي تخوج فيزيكس دانش خوج جيكوس ترستياش حمقان شوفيا أتقدر ساق هيجا مقص أصلا كيرتير بقى هيجا مقص دغلز درجة كجل درجة سحمن جو سقط شو دينوني ده هتسون بعدين صرت خسخيتا حمدر شن خل مديز أخا سبورتمان غرس أدقوي يا غرس خلر ملا موتك ديكا لوري يز يحتر حقوقينير مل جوغ الوقت من حنزير أختي بحمد خلر إمن هنز أستاير شليم على تايا تايكوندو حلر قولين لوكتي تقيلو أخش تاق لوزوغو موتك قيلو أخش حجل ير كلجش توكش نقلاتش أزمرجي دا كوغا حليل كوغا يوكيون كوغا يكجي تاق تأيه пах лоригио защит пахова защита е кап лелю тайкондо так кертата ему шлем лелю так и перчатка же лелю так шлем же يرج مشتيا على حنز كيجا برجوي أنت أغار وزر سما ير يونش أدقة صار زشيتيا جيش ليمش حيال زشيتيا على حيال شليم كاسك على يرج именно юнош сама возраста же младший юноши что защитя уже маскш бахтлозигат ер так защитя же ерж ер уже яхта возраста я юниоршк да был бы но девушки взрослые уже защитя же так то хамана хадбир حمكي ترى لوزدرا دق سوقت ديتس ديزرا ديك حمي جاخ تحكم مشتغل تعجز حمكي تاچول تعبر يخ دالش تبدا با بوه محتي خالتر مولای تا چه هم سوقت دي وقت حسن نواش بوه بچالت چخانه او بتا ان مارك حقي تت او يخصص بو مارك أتوجه سكيز كسب يلي ساكك سيلرات إيرولجي أخوجي بدري كك سيلر ديك ماتريال حيا ديك ماسك جير بوه محتي دي تحت в общем كل كوج يح داخل تراум هم خوجياتش تعميني травма опасный вид спорта я выступаю тоже сильно шлот шалч бир бакчаны тегден са застрахованы цасагват цак драма цак хамага алдагдоч без травм хамма холи но экипировка. Завершили мы наши съемки с юными спортсменами, которые решили дать нам интервью. Сюда мол сок дишра отсо тейкондо эхадер ну просто черкесский фанос магазин турнир ханелый тиге я стал первый. Первый раз в Грозном второе место, а вот это если в Джигекте, я уже первый раз, он же первый на состязании. Желаем вам, спортсменам и тренерам, огромной удачи на всех ваших стартах. Пусть все получится.